তিনি YTF ni conference তিনি নিপান্দানি বরম গনাং প্রেসিডেন্ট এগো YTF ni প্রেসিডেন্ট তিনি বরম গনাং রুনেল দেব বর্মা তিনি ও পান্ডাও ফাই মানজাকজাক তিনি বুবাগ্রা তেবো তঙ্গো তিনি বরম গনাং CEM TTIDC যত EM যত MLA MDC te YTF ni যত তাংক্রা রত্ন ani খাকসাংমা te হামবাইয়া ফারো te যত ব্লক ni ফাইসক পাইজাক YTF ni sini sengkra rokno ani personally খাকসাংমা te hamjak mungya faro ang boko kolok sagla ang lain tang mui tang thambai no ani kogno pairinai jeng Tripura ha ni busa o ha chini abo jeng jotono sawi mano chini fighting chini mantai soktai no kasonai rok bai chini fighting not each other jeng nijera fighting o jagao khlailai to gangkai buini do farok jengno yafa tagui muneinai aboni bagai chini fighting engkha chini mantai soktai no kasonaro baisi chini fighting nijerani bisingo fighting kai chini je naharmung je o hani busarokno je phiognani phioktani jeng thangui sogainani leri thangnai aboni bagai ang joto siklarokno koinani muchungo jeng siklarok engkha chini society ni chini somaj ni chini hani chini rajyo ni bisma hangkai siklarok aboni bagai chini bubagrabo siklarokno belaikhene importance rio sob somoyno chini siklarokno alada nojoro naisigo chini bubagra jengbo chini siklarokno chini khabai kubui hamjakma baikai siklarokno hamjagino borom riui tongo norok jekunu samungo chini mantai soktai ni kokno wansugui bisikango ma agognai norok jotono saimano jeng central government bai chukti ingjak o Tripura hani tiprasarokno phiognani bagai norok joto ready tongni jodino chini agreement no implement khlai angkai jengbo মন্ত্রী tongoi kuno lab grai je kuno somoy ready jeng Maharaj Sarkar kai tini resignation reading kai tini no rinai phia chini nojor jeng kaham kai ma toninai je central government by chini state government je chini tripakhik chini tipramo thabai je agreement tongmani abono implement khlaijak angkai jeng jotto siklarok jeng ready tongbaina nangnai bisikango nangkai o hani bagai nangkai thuirinai thuina nangkai thuinai o mothang o kok bai o mantro bai sing bisikango agui mau khainai takuro bukuro aboni bagai norok jotono no ani koimung fighting nijerane bisingya fighting je borok chini অধিকার ন কাসুই তন্নাই বরক বাইসে চিনি ফাইটিং বরক বাইসে চিনি চবা অ কগ্ন চুং বেবাগ ন ওয়ান সুগিমা তন্নাই তাকুরো বুকরো নরনো আং কয়দানি মুচুগো ফাইদি তিনি বুবাগ্রানি খুক্তিছে जों কাহাম কক নালাইনাই বচুনো বব হাইকে উপদেশত্রি উপদেশ বাইন जों থিনাঙ্গো সামুং খ্লাইলাইনি হিनै নরনি थांनि किसिसा कयमुं नारगै ani kokorono parinai bubagra ayuk doktung YTF ayuk doktung te jini dopa ayuk doktung jotono hambai khulumbai ka